Iweyo ukuziwa umboni wache uti umene iwe ukuuziwawo? Ndipo kundiuza kuti ndikadzakufuna ku khoti. Ndidzakufuna iwe ngati ndani ku khoti? Oh. Iwe umagwira ntchito ku khoti? Mthindo nkudilira ine mmene mujama ndikakhala mboni yeniyeni yoti ndikanena china chilichonse, chifukwa tu mmafuna kuphedwa ndi inu, osati chifuniro uja iya. Ukuti chani? Ah. Koma inuyo mwina ndi mitengo imene munachekera kuchokera kwanu kwangolowerako, ndiye munapanga msemphano, mwasemphana ndi anthu achiwembu. Nankatolowani tilakhazike. Ndilowa bwanji, Marita mwana? Wachokapo, wapita kukaenda naye. Iye angabwere kwathu kuzatenga mwanayo kulibe, afuna chani kwenikweni? Ah, ndise mwana ndi wake. Kuti azikhala wake. Very good, very good. Eh? You're most welcome. Zikomo. Sure. Hey, dear. Tiloye. Dora we. Eh? Dora. Dora? Ah, iwe. Dora tu ni mwana wanga. Kumabe. Hmm? Dora ni mwana wanga, ulo zitatani zitatani. Sikuti angatijejemese yayi. Oh. Hey, you're most welcome. Hug me. Okay. Hey, masiku. Ne. Tentilowe. Eh. Opanga bwinoto kwambiri iti. Sure. Azakhwima. Mulipo? Ine. Amayi kwali konko? Eh, alipo. Tsopano inu kungoti ziza ujeni za chinkhoso chija, chifukwa chani? Oh, iwe kodi sunamve? Chaniso? Mise tinachitikira zovuta. Ambuye athu amene atisiyatu. Ndinayiwala. Eh, zimene zinakhala ngati tayimika kaye, komano chinkhoso chilipo. Oh. Moti pano patangosintha madeti. Okay. Eh, chinkhoso chilipo ndithu. Ndeno zili motani? Apapa asikana anzako aja alipo? Eh, osalipo. Ukalimbikise mukakumana kuti ndikonza masiku apa kuti muzibwera muzipanganso ma practice kuimba konko. Tikambireso training ija. Eh. Okay. Moti takambiranaso nani kuimbako ndi madamu anga kuti chikhale chakaso pano. Oh. Eh. Chikhale chakaa moti inu asikana muzasonkesana zina zake tiso zofanana. Eh. Ifeso ayi zikhala zabwino. Koma ndiye mwamba ndi moro. Eh, moti apo ndikuchokera ku studio ku ndimakaziwisa ujeni anyamata mabachaji kuti abasi zinthu zija tiyeni atiyambe. Eh. Eh. Simunaiponye eti koma. Timakudikira kaye kuti mwina mdima unatigwera kudawu. Kuti mwina kanthawi bekakhala ngati kapita pang'ono. Nanga sitima pamawa anthu amayankhula kuti masiku omwe anthu amalira ndi azivinapo. Komanso okhaso ankolo anu. Eh, komanso iwo ndi anatenga pati yayikulu kwambiri. Ndipo iyi. Yotithandizira chinkhoso chimenechi. Zosakhala betu bwino. Ndehe, apabe ndiona koma zitheka. Koma basi tingodikira. Tione kuti titani. Sindingakunamizeni. Mwanyindiriratu koma. Oh, so inetu chimene ndikufuna ine chinkhoso cha ine sikhala chovuta kwambiri m'mudzi muno. Hello. Bobo kaiwewe. Eh, ndikubwera iwe. Iwe uli patipo? Okay, ndikupeza pompo. Tabwino. Ndani ameneyo? Ndinake songu simungaziwe. Si Mole ameneyo? Mola ngauti. Ah. Mole ndisamziwe ine. Eh. Msikana ndifuna ndikuuze. Kuti chani? Mole ndi munthu woyipa. Azakhwima. Mole ndi munthu woyipa. Anamupha Chifuniro. Chifuniro ngauti? Chifuniro pasidi apo. Wamba? Azakhwima zona. Ndipo ndikunena pano mulamu wanga wa ine anazunzika kundende nkhani ya Mole. Akapanga chibwezi Mole ndi munthu samafuna ngomusiya. Makasikana ngatino. Ndesi ndifuna ndikupangira kuti mwina mawa pano. Uzate asakimana manduza koma ndikuchenjeza. Koma zona Ndikuchenjeza ine ndikuuza ine ndi munthu wankulu. Singakunamize. Mole ndi munthu wopya ndipo ndi munthu woipa wachabe chabe. Nde izi mafuna ndingokuchenjeza nkhani yayikulu ndi yachinkhoso. Uwauza zinzako ayo bwino bwino mbwere muyambire kupanga mapulakatesi koma na nkhani iyi yamole ine ndifuna mapo nsikakhale mboni. Mandimva eh? Azakubata bwana nikaye. Iyayi koma ndangofuna kukuuza kuti mole si munthu woti uzika zoyera naye ndi munthu woipa munthu wachabe chabe muzi muno ndasama muziwo. Kuti mole afuna alolereso mtundu. Yes, masiku. Ndathokoza koma. Kwambiri. Thokoza kwambiri. Sono ukatere ndikuona soliti. Wiki ya mawa bwana. Wiki mawa? No, mawa. Tabera ni mawa. Ndimainganza kumunda zijanda kuzanu muja. Oye pachawanena za kumunda ye. Kodi iwe kumunda ku ugwira ntchito wekha bwanji ungonena za kumunda wekha kapena zunkhala bwanji kumunda. Ani malima kundika. Wekha? Sizinayeneka kukhala choncho. No. There is no way ungamalime iwe azibale yako ali kuti. Munda ndi wanga. Kodi munda ndi wako? Serious? That's nice. Tsikana olimbikira kwambiri. Okay, so chimene titapange lero ndikusekanga chepe. Ete? Ndikakupasakanga chepe ukathandizikire kumundako iwe mamawa ubwereso kuno. Ukuona bwa? Okay. Ete? I think kandalama kanga kakalowa bwinobwino kuti titakupasa kena kakuluko. Wakagende kamkhala ka transport ito. Ere? Kamkhala ka transport ukathandizikire. Okay. Masutha kumpeza ulo mmodzi mnyamata kuthandizire mawa iwe upezeke kunoko. Zikatheka. Zotheka re? Ere? So anytime bwera ku nyumba kuno. Ere? Nthawi ina iliyonse kaya madzulo kaya nthawi yanji come here. This is your house. Ere? Dola, it's like your daughter. Alingati mwana wako. Okay, fine. Ndikusiya. Ere? Ndiyo. Mabwera kuti uzimangika. Ere? Dola, alingati mwana wako from now. Ukayikira. Basi, okay. Ulamwaje? Kuti ndikulowa nyumbaso? Kutentha. Akupeza ndikhale nawo pampando. Ndizilowa nyumba chakumwachoso chotentha, mkatimponso ndilowe kotentha, igwira. Moyo wabwino sinziwere. Mulamwaje? Zikuyenda atu pano. Pang'ono. Ero. Vipi pali kuno bwino? Ali bwino nyumba. Okay. Ali kuti? Ali nkati mulimba kweke. Chukani. Ali pomwe chamene. Zuwa lonse tapakhala ali nyumbamo. Akatuluka ndi kuti mwina ukasamba kapena ukagula china yake. Ihayi. Kusema kuti zikanakhala kale kuti kazi ziti akufungatira mazira ndiwo. Koma ndi mwana kuyang'anira. Kuyang'anira galasi. Chilowero. Koma zinthu zofunika edi. Mwana ndipo ndofunika edi. Mmene amavutira ameneyi. Falawo. Alikati kwina kwauza nyibwereseni mwanayo nimuyamwise. Akumakhala lipati. Sakulira. Koma sakumalira mwanayo. Akumavuta madzulo. Usiku edi. Na. Taita nini tundionane nawo to. Ndauza bwere. Ayankhuleni ndionane nawo amenewo. Azibambo. Azibambo amamva kukoma edi. Aimwene. Ndiwene. Nali mchilowerotu. Jenda. Zinafunika majenda. Nanga zungali jenda equality. Ndenda timaini mwande chilowero. Ningotuluka ndikasake ndikasambe. Ndikatero basi. Nyuma mukwera moto nyuma. Bebe face to face ndine Farao. Nyuma mukwera moto. Ndikufa tifanani. Ndifuna kuti mawa dzandinamize kuti ayi amandileka amanisiya mwana indeka sinasamana kuyambira pachambi mpaka na 4 Kukula tu ndiye kumeneko. Kasa mapakazi bwana iya yamwene ndaona kuti mwenda muno sakisene manyazi. Iyo ukunazipangisa manyazi weka. Iya. Ukunazipangisa chomwe kana ngochoka pano ndikungochokeratu. Yesu mwezi mwina manyazi wakata zimwena kuti achimwena ano aja ndiye. Ofoira. Ekajapo edi. Iya ndaise. Koma pa iya mwapa mazikolo kunyumba kwathu tu chisakano ili chonse. Zona. Munina zona pana osati Kuteko tu. Amatifunsa ali zina lake. Tukisaba. Mwamuchula kale. Iyo akuchimuna. Simunampasa zina. Inuyo ndabe ndamuchiri mwana itu. Oh. Kodi ndifuna kuti ndimpase zina lineyo kapena ndikapeza mowe kaikuza. Iyayi tiri konkuna auseni kwampasa zina kama oyo akampasa lina lonjeza pajani msewe kumuzi amapasa maina okumba la kuchipatala ndira chilapa ndira kuchipatala likhale Tibo Mwana Tibo kumva azinako alipanja hapa ndafika ine tonde ai koma ndakunya kumakali abwino nditu njimwe ndatokoza kwambiri isikomo ndatokoza chiro kufungatira nokha chilowero nokha nandipata pachetu sakunamire nabwera kuzakhala nankhana chikondi kuna chilungamo nabwera kuzakhala chabwino ayi ndathokoza ndithutu ine basi ndati ndikuoneni anandidandaulira mlamuyi akuti inuyo nyumbamu munapeza mkazi wina wakusiriya uku kwanchere uku kwantenje eja nzakale bamotu akale sanunka mchimwene ndikuuze chilungamo usamati zakale nje ufuna kundiuze kuti ineyo ungati ukundiuzane kuti zakaletu mkazi wako ungamamuuze kuti zakaletu iya ndinene mezi mwana wamberekera mwana sakuluma ndinene mezi nakhalira sakuluma munimvesese ndinene mezi nakhalira ameneyo iwowa ndineyo mukunipa chimwene tisakugwirizana ndi ameneyo nenakupanga makupsya mtima kukampesa kwa mtenjeko koma nthawi imene tinangamba iwo ndine kugwirizana ngati ubale utonji namuuzatu kuti kukhomo kuno asazataniso asazabwere moti ne panopa ndikati ndili mkazi ndi omwe wala mwanowo tsopano zimatheka bwanji iye ndikumalowa ndikumakhala mkati muno nthawi imeneyo tu mzijankakudandaula napo nditakhala pansi siku chani mazuwa kuti ndi milandu yayikulu imeneyo umazuwa kuti ndikupwetekesa ana ainaki akuza kuphana pakhomo pano iwe uli ndi mkazi ndi ukamtenga mkazi wina nkumulowesa nyumba ina nkhatu nthawi imeneyo tu yakusazindikira koma panopa ndafika pozindikira ndatapa mwakula muli ndi mwana kulokutu ndati anthu kunyumbako akudalira inu soba ndati ndikangoenda ningopita koma ukamcheza nawo mwana nyumbako chabwino Shamira ndanena kuti mulongeze palibe zokambirana zina zilizonse Pepena bwana zinangochitika zinangochitika kodi inu malume sinu mmanduza kuti uyu ndi hula azanipa sinu mmanduza oho ndiye msopano apa mwafatu tizikonzekera mabokosi sichocho zachiziwikire inu apapa mwafa choine mmanduza kunena kuti ndikaenda ndi uyu andipa simati yeyi amangololo aliyese sakana ini ndiye tinafotokoza malingana pathawi imeneyo zinakambirana zatha mumanena kuti iyi ndi adimaki sisankha mbewu iliyonse imakula ndiye inu mwalowa kungu kwa adimaki munayankhula simunayankhule koma nonga ndiona kuti inatha tinakambirana zinatha tinapepesanazo Malume. zachitika zinangochitika zinthuzi tipepesana bwanji mugweza kuti ishamira azikapanga kuja ndi mama Oho. inenyamuke umuzi ndizikapanga kuja ndi malume okay malume mapanga enu zopepera zanuzi mmaganiza kuti muzikakhala kuti abwana nanga ndikapita kumuzi kuja madai aso ndizikapanga okay nthawi imene umapanga iwe zakozo ndi awa suma zokuti kumuza madalilewo awa mandipusisa oho ndiye ulowe nyumbamu ulongeze zovala zako zamamuna kwe munyamuleni muzipita malume Pepena bwana malume malume palibenso kuti munapepesa kale mwaniva palibenso kuti munapepesa kale mukumva iwe tiye Pepena bwana tapita ndi nyumba pepani wachani. Pepani. Ndati mupite nyumbamo mulongeze zovala zanu, iwe zovala zako, awa zovala zako, munyamuke muzipita. Sizachibwa nazo pano iya. Pepani bwana. Adamu kuti Shamira azipita. Azipita kodi unali pati? Nani hapo? Okay, ndikuti azipita kumene. Kodi umesena kusotoka khala kuchipinda? Ndewa chako umamvetsera pankhani? Ni mambo mene makuti kumene kuti Shamira azipita. Ndatero kuti anyamuka azipita kumene. Nango ndini carbon dioxide. Ha? Ni carbon dioxide. Bwana ndiphunzitsa anatisamalira bwino. Iwe tatenga ndiwo tateni nyumbamo. Tapita ni nyumbamo bomba ndema hiyo. Komatu salongeze kazo kwazo de? Simlongeza. Malume. Ula muliro umene umautenga kuti omuza iyo kuti asalongeze. Malume mesa tapipisa. Amene akuyeneka kukhala ndi ulamuliro wa nyumba iyi ndine amene ndimalipira pano lendi. Osati inu iyayi. Mesa tapipisa. Mwapepesa chani? Tapipisa muja. Inu malume si inu amene mmandifotokozera pano kumene kuti Shamira ndi mkazi woyipa. Si inu mumandiuza? Ndine ndi. Mukufotokoza kunena kuti iye yandipha ine. Ndikalimbana naye ndifa iye ndi adimake. Sisankha mbewu. Si. Lero mwakagora kwa adimake koko. Ngati zakale zija mukuzikulusa muzifuata pakana pa. Kodi malume, mukufuna ine tsopano ndiyambe kukonzekera bokosi. Sino mmandiuza? Ndiyambe kukonzekera bokosi la inu? Malume. Basi zinangochitika malume, zimene zatha zinangochitika basi mangosi. Ndamva malume. Chimene tichite pano, Shamira asale pano. Inu munyamuke muzipita. Mukakhale kumuzi. Malume, ndezo ndepane mukupanga pochani. Ino mwantenga kumuzi kujefa cha mavuto. Mukuziwa ni mazuzika. Ndinakutengana chifukwa cha mavuto. Mukuziwa mene mazuzikira. Ndiye mwabwera inu kuno mavuto ajatha. Mavuto alipo be malume. Ndiye mwabwera inu kuno umayanga tati ngati nyamata. Si choncho? Kutamika basi mwapereka mimba. Inyumba mwaine. Malume ife ni mwine ni munthuso. Thupili matentha tikanapanga bwanji. Thupili matentha izi zachitika ndapepesa. Tsopano kutentha kwanu tikanati sititenthera konkucha. Chifukwa kutentha ifoti mukukhuta. Mukudi. Kumene ndi pampakana chocho. Ine muloko wa nyumba kumaunda chocho. Inu mpaka chocho. Chimimba mpaka kumakula, mpaka kumapereka so nyumba momo kumapereka so mimba. Inu amene wachiswa nthaka. Nkhani yachi chimene tabwerera nkhani ya kampeni iyo. Chabwino. Bwana pano china chiti chosachita kunena kuti atonde musadandaule. Kampeni ina iliyonse imene mutapangeni chili m'manja mwawo afuna ndithandize kampeni yonse. Mvawo wakaza. Ndipo ine panopa ndikunyamula. Atonde. Musa kuti mukuyenda wina. Kana panopa munivese panopa chabwino. Akumwambira pano ambiri mbiri. Anthu eti amabwera kuzama panopa muwa panopa ambiri mbiri. Moti akamabwera panopa. Wina senzo pamuza kuti achibwene. Tani makhala inupo. Kolawa ndako, voti tonde. Vote for tonde. Vote for tonde. Aziti akamamwa ationa ngati mugwapasa waulere koma mukuziwa kuti mugwatani ndikugwagulira ndikufuna support ya mphamvu. Kumene mutaziyenda inunso kokoko azionesesa kati kampeni zingokhala ya tonde. Tonde apite pasogolo. Ndamvata chimwenetu. Kukupasani kanzamaka toti ndinena kuti mugwirise ntchito pakombaniya. Koma ineyo timene kwakuwina kwa ine kumangisa kuti inunso okhale mwana wabadayi sogolo lakeso liyende moyo mwakweza kale mbendera iyi 5 muzagulira mavere mwagulira mavere ndamvatu ezikonda iyi mwanayo mwanayo azinanu ali nyumba ndiyo pala tumatewera inatethera pano ndi mapampa anthu tikunyada ndi mapampa munazo iyi 5000 yesi imeneyo mavatu mula mwache amgule mapampa uyu muyang'ane mapampa tibo ati mapampa mwanayo zinache ndi tibo feeling ayi I am feeling ayi tibo amene munthandizire choncho chimwene ndatho ineyo chimene tikufuna ine mula mwache ntchito ipite pasogolo. Kodi muli serious? Kwambiri. Kuti panopa ndifuna ndikuitanisa mjeni bwana wanduza kuti ndibwerese grader iyamba kuvala nsewu wa mfumu wa William. Osoja ndikupalisa umene uja mpaka pa chikunda. Ndayenera ndikuzipanga zimene. Sono kuti ache timavotera anthu akutali akawina pano apita kutali kuja. Kuti tilisowe ife thandizo. Sono ino atonda muzi momwe. Chonchi tikapeza mavuto tithamanga. Musadandaule. Zikomo kwambiri. Ngati iwe chimwene wanga komanso aini amene uli mulamu wanga. Ondimenyera nkhondo kwa azinzako. Mali tathandize kampeni. Ndili mkati moti ndikupangisa ma t-shirt. Ma t-shirt olembedwa tonde wadula. Voti foto ndi wadula. Muvala pompano. Koma chonde matisheti akakubwera sizophangira iya. Tikufuna kuno kusintha. Ineyo kunoko ndikuutenga ukhansala. Pavute pasavute. Kaya ina zikhuwakuwa. Ivi ni mafumo. Ayimisakale manja mwamba. Koma chikwamachi chaka chinochi atonda nyamula. Adatenga. Live. Etu. Zikomo kwambiri. Iye inetu apa ni nthawi. Chabwino. Ndibwerere pambuyo. Koma mkadzi ja chakudya. Alamo napanga chakudya. Za chakudya msadandawe. Cheza kale nthawi yomweyi. Nthawi. Kadamu kangu ngomba sa zinano zina. Yayi, apatu sikuti sikuti kubwera kwakuno sikuti nangoendera bukha ya. Chabwino. Ndimati ndikuone ndi mulamu wangayi paja tinangosiyana zinthu zisayibwino. Ndiye ndikuthamangiranso ndionane ndiye naso. Kuloko pano patilongoendera mmakomo mwawi atatu aona masukala. Yonjo nditoditu. Ya zikomo kwambiri. Nkhani yamveka. Koma ine ndiwomasuka basi. Nkhani yamveka. Mukapeza anthu ena kuvutika. Zochitika pakomo ndiyankhuleni. Chabwino. Ine ndifika ndithandize. Chabwino. Kaona kuti pena pagwa zovuta. Ipezeni. Thamanga ndithandize. Chabwino. Zikomo kwambiri. Afumu aja napolomesa kale kuti ndikangoti ndawina ndipanga za mochale. Chabwino. Nakukhale mochale kuno. Namba sengati kukhaso sherifa atiwaphikira anthu ekuisa anthu akachaso. Ngati sherifa ngati chali. Mashedi ano abwino. Ya zikomo kwambiri. Nditu. Zikomo. Mlamwache? Basi musamalireni tibo yotu. Koma apite tu akamuona anthu kumudzi. Amo yakufusa kuopya. Ziko. Ndatokoza. Musadandaule iya. Nanga mungokhala kala. Mwina munyambite kena kaji. Ndi 2525. Iya. Sungani Iya we. Nditodi. Mupange chimenezo eh? Tionana. Nanga abakulira kupereke zidasi. Iya usadandaule. Iya ndikakhale mchilowewo. Tibo. Iya. Ai, baba balao. Iya mwenda bwino. Tionana. Zikomo. Ode nimeona ngati bazi mugona. Unalizijeza nanga mukukhala nokha. Basi nazoona. Wewe mzimuko, mwana wangu ukaanza kuti mwina wachikonde. Unaona? Walizikangana uko. Ayo ndama ndona. Ndakuonani. Ete? So ine nimango tito basi tola koma nkati. Ndipo ndali nakoma. Zimama. Basi Ine tupo nongophika nemungandize ndini kuti bina. Nangene makala okay. Ila okay je nimaona atonde. Maona. Iphika zomwe zilipozo. Basi mopangane zomwezo. Ubunake zimene mwakonda ino. Inezo ndimakonda zomwezo. Zomwezo. Zindizangapi? Maona? Mawanga ni. Zimene zilipozo mungokonza zomwezo tili maso. Basi. Nanga zuwa eli munyamuke mbozibira sokonse. Ndenda topa. Mungokonza zimene zilipozo tija zomwezo. Tija zomwezo. Ubunake weluso lazo. Mla. Takatenga ni mpando. Iya, mlango savutike suza mpando. Banje. Iya, ine mphamvu zote zikali pa mpando. Ine kuna kayanu. Ine mphamvu zokhala pa mpando ndilibe sana. Ine basi papa basi. Mlango ndipo mukala pasi. Basi, ine nanga ndasala pati. Banje kwa. Mlango. Mlango. Munali basi paja bwanji. Makombele wote ndibangire gene ayi. 125. Iya, ikoyamba kuja munali basi 100. Inali 100. 100 nacho 725. Takulira matewera Rajabu. Chabu. Inasala 75. Kana kumunabwera simwabwezeresa aposo. Mwayikapo 25 ina ndikuti pasi yandiwo. Sichoncho mlango. Ndinakupasani 25 kuti mubwezerese kale ngati 100. Ayi mwene ndijani. Yapita basi. Ine nyamuka ulendo mulimbi. Yapita jani. Ndama ya mpumbu 100 ya mpumbu 100 ya mpumbu. Zopano mlamu. Takhala serious. Yapita kuti. Napita kuti ndikaone business. Ndafika mmene mujamo mmene anthu amaoda momo mwenye ino ache wa Burundi ino ache. Amaoda mwa anthu amazazana. Mlamu zikhala serious. Mwenye ache Burundi. Mmene mwamanena choncho. Mwaona? Ngezakhala bwanji. Ndiye ndayitanisa katundu ndimafuna grosa yonse izaze. Katiti ni 100. Basi asisa katundu wabwera. Ndayo ndilipire mlamu. Kuyang'ana makobiri zopezeka. Usonyera kuti mnapita mulimbe kukaoda ndama mwaisiya kunyumba. Ande iyaye nalitumba bwina lemu. Yapita 100. Yapita kuti mulamu tafotokoza bwinobwino zinikumvesesa atu ine. Alipera ntawuni ndipo akamanena kuti ati ntawuni sisungakapeza zona. Yapita 100. Mulamu akubera ndalama ntawuni. Yapita 100. Imene mapala mukaodere business. Ndiye apa. Zimachitika. Ndaenda pansi ine. Mulamu. Ndaenda pansi kumabwirira. Mmene munde ntawuni. Ntawuni muja makala ino kuti zapitira mu business, zapitira mu ntchito, koma amapita abe kukatani, kumakayendayenda. Amapitira zimenezo kumakaba. Aita ngati sanagwirire ntchito. Zimachitika, anthu amaberedwa kumene. Apa ndene mangoganiza kuti mwina kaya mutakatolere kaya ipambanasi pompo. Yaja. Timbasagana sopano ulendo uno kuoda tipite tonse. Ine zapita zondeka 100 or 200 ina yani bilasi. Iya. Zopano, mulamu. Upite kaye kunyumba. Wandipezeze? Mara jamu ndikauza chani, ndikauza chani upanda katu. Iya, mulamu upite kunyumba, ine ndibwera kumweko. Ukauza chamwa iwo kuti achimwene anu akubwera. Ndiye nanga katundu ndikauza. Izo tikakambirana kunyumba kumweko, palibe chifukwa choti muzililira apa. Mulamu. Zimachitika. Ndama mulamu ikundiopya, ndama yachiruka. Kodi ulefeso tikuenda kuti makumana nazo. Pamene ndimanena ine kuti bwana tikanangosagana chifukwa anthu pena akamana kuti ati akujoni amanena kuti ati ndizisamba. Ndiye ndimati mwina tingosagana ulendo uno ndikamachoka kuno kuti pite tikauti. Iya, paliponse palakuba. Komano, inu mupite kunyumba, chifukwa kuti mwina azojasira ako kumadikirira kuti mukubwera ndi katundu. Pamene pachindopyana kuti ndipite ndikhaupanda katundu. Ndiye mukafika kunyumba, mukauze kuti achimwene anu akubwera, ine ndikubwera komweko. Mubwera ndi makobiri wote? Izo tikakambira kuno kunyumba komweko, koma inu mupite kuti azamadikire jasira. Ulendo mulamu, ulendo ukafuna kuda. Pepa. Basi. Pepa mulamu. Pepa. Ndiye mwati ndipite tu. Pita. Koma musachedwe tu. Ine ndikubwera komweko. Mulamu, mbavu ndilibe. Eya, zimachitika mulamu. Tochuka tupirosi na chiu. Bola atu mulimbi umene kunenapo. Bola kana kujoni, olozuti akanatenga. Bateba, iza akananyamula. Akanatenga simene. Mulamu, iwe pita. Akwani. Chiyachi mwene. Tiyeni tizingosagana. Tipange. Koma ndibwera komweko. Andopyane jesiro, andopyane jesiro. Kamuze kuti achimwene anu akubwera. Mwapha mulamu? Mulamu mulimbi. Ine ndibe noma. Pepa mulamu. Mulimbi ndine. Zimachitika. Koma ndikupesani komweko. Mulamu. Mulamu. Muberera kuti makobiri. Iya, ndikupesa. Kini salepereke. Sakonjera anthu akuba. Tikambirana kunyumba komweko. Okubaza sileperese geni ya. Tipange basi. Pita mulamu. Ndikupesa. Mulimbi mmoja. Mulamu. Handedi ya mpungu yapita angodia ulele. Ine nkana usiti apa. Nkana nalo. Sopano. Mulamu. Bora iwa kusiyani mwe. Kwakala kujona kana kupaso. Mundipeza. Ndikupesa mulamu. Mundipeza. Kulimbi kuja kumapeseka anthu ena amangozungulira sikuti ali ndi business kapena dwa ntchito koma amapitira zimene azikaaberani. Nanga amene alili mulamu muja kwampanganso zimenezo.